Ok, hnub no hnub tshiab na, hnub tshiab tij laug yuav tuaj coj peb mus de khaum txob na yom. Tuaj coj peb mus saib khaum txob seb ho puas txi li cas thiab puas muaj li cas lawm na. Yog muaj no ces tej zaum tij laug yuav coj peb mus de ua ke yom. Ok, li ntawd peb sawv daws mus de ua ke na, sawv daws mus de khaum txob ua ke seb puas muaj li cas rau peb de na yom. Ok, nrog tij laug mus ua ke na, nrog tij laug mus peb mus de ua ke seb, mus saib ua ke seb puas muaj li cas yom. Puas muaj li cas txaus de li cas na. Tij laug yuav coj peb sawv daws mus saib seb yom. Tej zaum kuj yuav tsis muaj lawm, tso tso tsiaj lawm thiab ces tej zaum tsis muaj lawm thiab. Muaj me ntsis me ntsis los peb lam mus de me ntsis me ntsis na. Leej twg los pom tij laug daim video los sis tias pom tij laug daim neeg no lawm thiab ces nrog tij laug mus na. Nrog tij laug mus de ua ke na, khaum txob nyob nram no na yom. Nrog tij laug mus de ua ke seb. Txi ncw kawg li thiab. Kuj tseem muaj muaj thiab na. No na, kuj tseem muaj me ntsis me ntsis thiab yom, tsis muaj ntau ntau lawm thiab. Tsis muaj ntau ntau lawm thiab tab sis muaj me ntsis me ntsis txaus de thiab xwb yom. Yus ib leeg xwb ces zoo li no ces de de tag ces kuj lig lawm thiab na. Yog li ntawd los peb mus de ua ke na yom, los peb mus de ua ke na. Los peb mus de ua ke na yom, peb mus de ua ke. Cov no khwb li nws tseem ib nyuag tsis tau qhuav npaum li cov pem toj pem na. Cov pem toj pem qhuav qhuav heev li lawm thiab yom. Yog ntawd ib pliag tij laug coj peb mus saib thiab na, coj peb mus saib tias cov pem ne ho zoo li cas, cov no ne ho zoo li cas na. Ok, saib cov no na, cov no tseem liab liab li no na yom. Cov no tseem liab liab li no. Cov no nws tseem tsis tau qhuav heev na, tsis tau qhuav heev thiab. Sov kawg, tshav kub kawg nkaus li yom. Tshav kub kawg nkaus li, tsam no ces tawm hws lug lawm xwb na. Tawm hws lug lawm xwb. De tshua ib pliag peb mam li mus so yom. De tsuag tsuag ib pliag xwb ces tej zaum tau mus lawm thiab na. Puas muaj leej twg kam tuaj pab tij laug na, puas muaj leej twg kam tuaj pab tij laug ces tuaj pab tij laug de thiab. Tij laug ib leeg xwb kuj tsis xav de li thiab na. Leej twg xav tuaj pab tij laug tuaj pab tij laug de na. Plas lawm tiag tiag txoj kev sib hlub, zaum no ces kuv tsis tau koj lawm. Mus ua hauj sam nyob tsev teev hawm, yuav mus hloov plawv hloov siab kom tag. Ok, ib leeg xwb ces hu nkauj na, ib leeg xwb hu nkauj ua si na yom. Hu nkauj ua si thiab thiaj tsis laj laj de na. Plas koj lawm ces tsis yuav poj niam, yuav ua ib siab mus nyob ib leeg. Mus ua neeg tshiab pem tsev hauj sam, mus ntxuav txoj hmoov phem tiam no kom tag. Txawm tsis tau koj tsis ua neeg phem, yuav ruj siab ntev yuav ua neeg zoo, kom fab lwm tiam kuv thiaj muaj hmoo, tau lub neej zoo kuv thiaj tau koj. Tag nrho ib sim tsis tau koj lawm, hnub twg nyuaj siab tuaj tsev teev hawm, tuaj pom ib muag ntawm kev tu siab. Tej zaum tshav ntuj ci nej tsis tshua pom zoo na, tsis tshua pom tij laug zoo thiab yom, tshav ntuj ci dhau li lawm. Tshav no ces tshav tuaj ci li ci xwb na. Pom tsaus zog na yom, pom tsaus zog los kuj lam saib mus li ntawd thiab. Tij laug tuaj ib leeg xwb ces tsis muaj tus tuav xov tooj li thiab na. Tsis muaj tus tuav xov tooj li thiab ces tej zaum kuj yuav pom tsis tshua qhav thiab. Ntxuav txoj hmoo phem tiag no kom tag, txawm tsis tau koj tsis ua neeg phem. Ok, tij laug yuav de me ntsis me ntsis no xwb na yom, de me ntsis me ntsis no xwb yuav mus de.